está el pinche Yo José. voy a tomar remis. ¿Qué parada viene? ¿La cuarta? La cuarta, pero nunca se paró, güey, no mames. ¿Cómo haces zoom? ¿Cómo haces acercamiento? No se puede ver. Ah, vale, verga. Chapa. Solo acércate ahí, güey, pon la cámara externa. Que la señora va a decir que no lo estoy grabando. Hazte como si estás grabando en el paraíso. Esa mamá. Ahí estoy yo y me alcanzo a ver en el reflejo. A ver, güey, ¿qué le quieres decir a tus fans de YouTube? Ah, chingada, ¿a poco ya tengo seguidores? No mames. Los que me están siguiendo, los que me sigan siguiendo y los que no, pues, ¿de qué se están esperando? No se ve nada. Aquí menos. Simón. Checa, güey, si me ven en el disco de mamacita dice ven, ven.